Lah, masa mie doang, Bang? Mau apa enggak nih? Nih, biar awet di perut ente selama 3 hari. Jadi ente kagak jajan dan ngirit. Assalamualaikum. Aduh. Menunggu ente keluar tuh. Sih, salim. Ente dari tadi aneh salam nggak ada yang jawab. Itu kuping pada pensiun mana, Pak? Ya mohon maaf, aneh nggak kedengeran. Anak sekarang sopan santunnya udah pada pudar. Kek, duduk tengah aja, takut jatuh nanti kakek. Kek, sini kek, bisa kek. Mau kemana sih kita tadi kek? Bentar, kek. Kakek ini kasihan banget nih, cucunya udah kurang ajar tinggal kek. Kalau kita berdua enggak kek, cuma tadi kita kebetulan lagi ribut, makanya nggak kedenger. Aki bilang salam. Ini saya mau ngurus KTP, mana tuh KTP? Ini kantor lurah ya? Ini warung Ki, ini kopi, ini mie. Kalau kantor lurah, no, 2 gang lagi dari sini nih. Ini KTP saya basah. Saya soalnya mau lari pagi besok, ntar susah. Aduh, di mana lagi nih KTP? Oh, ini dia. Ini nih. Apa urusannya lari pagi sama KTP, Ki? Oh, dia takut nyasar. Makanya dia kemana-mana bawa KTP karena dia pikun. Bagus juga nih kantor lurah. Disiapin kopi, mie. Jadi warga yang nunggu nggak haus sama nggak lapar. Ki, ini warung, warung aneh, warung.